Абы и дэлилуи мис мыхьэр къыжеӏэ. Аллахь Тэхьэлам нэкӏу жыхуиӏэр зэриӏэр мис абы и щыхьэтщ мыхьэр жери. Япэрауэ, уэдэ хьэдис щыӏэ Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏауэ, Тхьэм елъэӏу, дугьэ ищӏу. Сыкъуоувэ, аӏузу жиӏэмэ сыкъуоувэ. Алыхь иным, сыкъуоувэ Алыхь иным. Абы и нэкӏу лъапӏэми, жери, абы и нэкӏу лъапӏэми, абыи сыкъуоувэ, жи. Дауэ абы къикӏыр? Абы къикӏыращи, зэ езым и гугъу ищӏа, итӏанэ и нэкӏум и гугъу ищӏа. Ар тӏури зыуэ щытатэмэ, ауэдэу щхьэщихынутэкъым. Етӏуанэрауэ, аятым уи Тхьэм и нэкӏур, жери жиӏа, уи Тхьэм и нэкӏур къэнэнущ. Абдежым де езы Тхьэм нэкӏу зэриӏэр къыжеӏэ занщӏэу. Тхьэр щхьэхуэу жеӏэ, и нэкӏури щхьэхуэу жеӏэ. Нтӏэ, ауэдэу щыжиӏэкӏэ дауэ, мыбдежым де езы дыдэращ. Нэкӏум и гугъу ищӏым зэрыжыпӏэнур дауэдэу. Абы адэкӏэ пещэри а нэкӏум и щытыкӏэри къыжеӏэ. Зул джалали уал икрам. А нэкӏум и щытыкӏэр иныгъэ бгъэдэлъ, гъэлъэпӏэныгъэ бгъэдэлъщ. Ар псори нэкӏум и теплъура, и щытыкӏэура. Гурыӏуэгъуэ? Достоинство жыхуиӏэр гъэлъэпӏэныгъэра? Дауэдэу зэрызэридзэкӏар? Ара жиӏэр. Икрам, гъэлъэпӏэныгъэ, нтӏэ. Достоинство жиӏэура? Щӏам абдеж езгъэкӏу за псалъэ. Дэ, мис ауэдэу. Гурыӏуэгъуэ ар?